O maia, tātou vivi i atu i le atua, tātou whaanene ina, lona suafa silisili i le nei Taeao mātang o fie. Le atua silisili e se, o le afua o manu la ua fio, o le matua o whaiva o le ola, ua mātou whaasifo atu, i a whaipea oe mo mātou atua. Mātou te tāpuai, mai fo atu i a te oe le atua moni e tō tasi. Ua whai oe ma paolo, mātou te malu ai, i lea tūpulanga, ma lea au ngā whanau. Whaama malu mai e ala i loua nganga pa ia. Ma e whiluia ina le moe ma le sā ili whaale nganga. Ma e whaatamali ina le tatala ma le whaalongo au tangata tāpuai. Ina na i vale taulima ina la mātou tāpua inga. Ua whaia nei. Whaatalo whaatu i le malei fua mai. O le aupa ia. Ma le mamalu o taiulu o le ngaluenga a le atua. Mai ona tumutumu se ia pā ia. Le mamalu whaamata e fia. O le ala whai mai, o le nuu po o tangata o le atua i le nei Taeao, tainane fo i le tāpua inga mau, anai o tātou tua a sina sina. Mapu maia, a wā ua mawai atu le pongsa. Ai ua tātou whesila whai nei i nu uao ai leo nu pō, i le alofa tuli tuli loa o le atua. Ua matie ma ua mawalunga ai, awa ua mata lasi, ma ua mata fele le alofa fai mea le lei o le atua. Le mata vai o le puna oa ma le soifua manuia o tangata whaatuatua, tā lofa lava. Whaatalofa atu mai lava e tumu o le ngā luenga. Lana una taitai au ma le komiti. Ai mai sei le lava loa o le kalesia i ona tūlanga tofi ese. Mai ta whae fia o le kalope. O lo iai le ngaluenga le atua. E whaatalo whaatu ma le anganga fia i le nei Taeao. Talosanga atu ma le loto whaamau o lalo lava ma le anganga whaalo tele. I le mamalu o le whaalapot potonga a le aupa ia le sirisiri ese. Po o whea lava o e maua mai ai le nei whainga tāpua inga. E tu whaatasi o tātou loto. E ala lea i le tātou taulanga moli o i le nei Taeao. O maia, tātou tāpua i atu i le atua. I pe senga mavi inga. Ua saunia e le au whaipese.
Taitaia I tātou la tātou te talo. Le atua ma manae o lo afio I le langi. Mātou te whaafetai tele I le nei awanoa. I le ala whai manuia mai o lau e kale si ao ao le nei Taeao maona taitai. Ai mātou tele I amataina le nei tāpua inga le atua e. Wa mātou whaalata la tātu I a te oe ma le anganga wha mawalalo. Awa o oe o le atua o le mana ma le malosi umalawa. Le atua e vi ia la ua fio le nei Taeao. Ina ua mawhai o na mātou maua o le nei aso fau e whaupopo I le soifua ma le ola. O utangata a o mātou ala whai mai I lo walofa tu noa le nei Taeao. Mātou whaatangisia lea ma le loto wha maua lalo lo wanganga pa ia. Le ia fio mai e te talaina le whaalongo o utangata le nei Taeao. Ai mai se fesoso ani mai I lau au auna vai ma le whaatau waa. Ina ia manino lo fina ngalo mo I mātou. Mātou te lata atua I pea I a te oe I aso umo le nei soifuanga. Whaamanuia lau a fionga la mātou whaitauina. Ai maise la mātou tāpua inga ua amataina nei. A mata e lau a fio. Whaai ufo I a te oe le atua moni e totasi. Ina ia sanga maua lunga I pea lou lava vi inga. E whaavavau, e whaavavau lava. Amene. O le tātou mau au tū o le nei Taeao, mai le tātou Leoleo Taeao. O lo maua le tusi o Roma lo na mata upo se fulu ma le tolu. A o lona fai upo se fulu. Le ala o fai tauina mo I tātou le nei Taeao, e le anga le anga atu le alofa I le late tua oi. O le nei, o le alofa, o le ato atoa lea o le tula fono. Te whaautuina le tātou Leoleo Taeao I le maulava lea e whaima au tū o le nei aso. Whai mai o le atoanga o le tūla fono, o le alofa lea. O le atoanga o le tūla fono, o le alofa lea. E mawhai o no tātou whesilingia le apostolo le Taeao le nei. Awa o nisi nei o vaenga, ma le tasi nei o mau o loo whewhina wa I ai fo I le au keusiano I lo latou whaaliunga ma le latou whaamatalaina. Ai le leo no tātou sila pea I le tuspa ia le mata upu lava les funma le tolu o te rea luese I lava I le tātou Leoleo Taeao ma le tātou mau au tūre nei Taeao. Se I whaamatala ma se I whaamanino mai ele apostolo Paulo. O le mafua anga na lai ona ia sau noa mai whaapea o le atoanga o le tūla fono o le alofa lea. Wa amai ele apostolo o Paulo le fatu o le tūla fono I se fulua lea tua o le alofa. E lua papa maa o le tūla fono I se fulua lea tua.
Papa maa mua o le vā o le tangata ma le atua. Tasi e tau le whā. A o le papa maa lona lua, o le vā lea o lesi tangata i lesi o na uso a tangata. E iai la le fe au, le mana o le apostolo e wha amala malama mai i tātou. Ia awane i vevesi ai o tātou langona, ma fesui ai le wha matala ina o le fionga le atua le mata upu le sifun maltolu. A wai pēna o whai atu le teimi o sola. Ua iai nisi o langona ma le suinga o le wha matalanga, ma le autu moni o le mafuanga i le whai upu le sifulu. O lea ua tāo whai ai nei e le apostolo Paulo, mai lana whamtalanga na tūsia mai o le whiau e ave le kalisia Roma, o le atoanga o le tūlafono, o le alofa lea. E le leina o tātou mai moala i titi ai mo tātou silsila iai i le tuspa ia. Ina i efsosoani mai e wha mautu inai o tātou langona i le tāua o le fatu o le Leoleo Taeao le Leoleo Taeao. Ona o le atoanga o le tūlafono e au fia i polo inga se fulua le atua. O le alofa le whaavai ai. Whaafonga iei i le whai upo e fitu lau whaitawina. O le nei ia avatu i tangata lava a la tau mea. O le taulanga i e ua tatau i ai le taulanga. O le telo i e ua tatau i ai le telo. O le matau i e ua tatau i ai le matau. O le whaaloalo i e ua tatau i ai le whaaloalo. Lea ua vavala mai. Mama nino mai le whaasingo manga na lai o na manatu le apostolo ina ia tāo whai le whai upu le se fulu. Ina ia mawhai o na malama lama le au whaitau. Malama lama le au whaalongolongo. Malama lama i lātou o e lātou te kiliva ina le fe aua le atua. E ala mai le fionga le atua i le mafua anga na tusi ai e Paulo. So o le atoanga la o mea ia le tautala iai le apostolo. E le ngata o le atoanga o tu la fono le lau ele le whaavae ma tatai ai o atu nuu ma matangata ma e kalesia ma whaalapotpotonga. Ai o le foi o le tu la fono lea le atua le whaavae ai ma lo le nei soifuanga. Ona manatu leo le apostolo e whaamala malama mai whai upula e fitu. O lea ua vavala ma manino mai ai, o le whaatau no uwina o vaenga i e tautala i ai le apostolo i le whai upu le fitu. Whamai o le nei, ia avatu i tangata lava a la tau mea. Whai tau lunga le whai upu e ono, whamai o le mea fo lea tau te avatu wai tau langa au auna i la tau a le atua. O lona winga so se mea e te whaatino ina, au fia i whai upu le fitu le tautala i le apostolo. A fai o le taulanga, fai mai le fatu o le alofa. A fai o le whaaloalo, fai ma le alofa e alana e whaaloalo o lou alofa. A fai foi o le matau, e alana e soifua matau, e alana o wola matau, e alana tātou wola matatau, e whaavai mai i le alofa. O mea umala tātou te whaia o lona whaataunu unga, le whai mai le apostolo le whaipu le se fulu. O le atoanga la o le tūlafono. O le alofa le alonuinga. O le atoanga o mea le lei tātou te whaia. E le ngata o le usitai i tūlafono le malo. Usitai le tūlafono le atua. A o le whaavae o ia mea uma. E whaavae i le alofa i le atua. Oha ele me whauna e whaia se mea. Pe ale ia te oe le alofa. E le mawhaiuna e whaatinoina o mea le tautala i eile apostolo pe a whai e leo ia te i tātou lea lofa lea o lea tua. Lea ua toe au mai e le apostolo e whaamala malamai o mea uma e tatau ono tātou whaia mea iana whai mai le apostolo. O le whaaloalo i le tau e le whaaloalo o le matau, o le taulanga, o le telo, o ia mea uma. A o ina ia te i tātou lea lofa. Ona o tātou whaatino ina lea. Whaafonga iei whai upe e walu.
Mai awana ia te outou se mea e tasi a se tasi tangata, ai tau lava o le whealofani. Awa ai se alofa atu i se tasi tangata, ua ato atoa o na whaia e ia o le tūlafono. O a mea le tautala i le apostolo, a le wha amama lama mai le whai upo e fitu. O lau alofa i le tangata e mafua i ona e whaia o ia mea ua, o le atoanga le nao le tūlafono. A wafo o le papa maa mua o le vā o oe maa uma le atua. A le papa maa lona lua. O le vā nao lesi uso a tangata i lesi uso a tangata. Lefe mai eile apostolo Taeao nei. Ai se tasi e alofa atu i lesi o na uso a tangata. Ua a toa ai le tūlafono le atua. Le tautala i eile tātou mau au tū o le Taeao nei. O le atoanga o mea uma tātou te whaatinoina. O le atoanga o mea uma tātou te whaia. O le atoanga o le tātou au nanga i le atua. Atoa matangata. E whaavai lea i le alofa. E lua vaenga o le whiau o manao e vai i e Taeao nei. Vaenga mua e le angaleanga atu le alofa i le late tua oi. A le vaenga mulmuli. O le alofa o le atoa lea o le tūlafono. Kolose lona mta upo sifun malfa. Tolu alona mta upo sifun malfa. Fa mai a o le alofa e lautua lea i mea uma. O le fusi lea e atoa ona le lei. Se lautua e whaamatala mai mawā ili mai le apostolo. Le tāua o le atoanga o se mea. E atoa ona o le alofa. E whaatinoina ona o le alofa. Sisi le whare whamele mau. A o le alofa. E lautua lea i mea uma. O le fusi lea. E atoa ona le lei ai. O se mea na wha le tonu. Po le tangata fo i safe ese hai. Ai ina ua iai le alofa lea o le atua le tautala iai paulo. Le alofa wha le langi. Le alofa le nae atoa i mai o le fusi lea. E atoa male le iai. E mawhai ona tu whaatasi e le alofa ni tangata safe ese hai. E mawhai na au mai e le alofa lea o le atua le tautala iai le apostolo o le atoanga mea uma. E mawhai ona whai e le alofa lea. Ma wha le lei e le alofa lea ni ese inga. Te leilo iai to tonu o lau e kalesia ma lau matanga luenga le Taeao nei. Pe whaamata o lo tupu wai le alofa. Le alofa le whai mai ei le apostolo e lau tua lei mea uma. O le fusi e fusi ai. Ma mau ai e le kalesia le whalfaninga. Ma mau ai e uso le whalfaninga. Whaamtala le apostolo o Ioane, le evangelia Ioane lona mata upu e sfultolu fa upatou sumalfa. Fa mai o le polo inga foi o te tuatu ai ia te outou. Ia outou whealofani. Fa apei ona o walofa atu ia te outou. Ia whealofani outou. O le si winga lea o le upu o le alofa o le whealofani. O lona winga fa mai i la Jesu le Taeao nei. O le polo inga fau o te tuatu ia te outou. Ia outou whealofani pe ia outou alofa le tasi. Whaapei ona o walofa atu i ate outou. O se le alofa, apostolo Ioane lea mumuli Ioane mta upe wha. Whaamatala i le vaenga mua le tātou whiau o le Leoleo Taeao. Whamai o se le alofa, ua le iloa e ia le atua, a wā o le atua, o le alofa lava ia. Le alofa lena whaamatala au ili mai le apostolo Paulo i le tātou mau le Leoleo Taeao. O le whaatinoina, o le ola usi tai. O mea ume te whaia i lesi o uso a tangata, e te whaatinoina, aisea, ua ola ia te oe, le alofa whaale langi na alofa mai ai le atua. Pei taifa mai ia le whaamtalanga al tuspa ia le Taeao nei, ma le molimau le apostolo, o se le alofa. Whamai e le iloa e ia le atua. Ma fuanga whaina e lema whai ai ona e whaatinoina.
Mana onga le tuspaia, mana onga le apostolo. Langa tātou te leo i loa le atua. Langa le ia tātou le alofa leo le atua. Whamai o se le alofa. O le alofa le manao ia le apostolo ina ia au mai e to tonu o le ngaluenga sa moa tuto tasi i le lalolangi atoa. O le alofa e alofa ai i le atua. Alofa ai le kalesia le atua. Alofa ai le upumonia le atua. Alofa ai i le sio uso atangata. Awa o le atua. O le alofa lava ia. Mai o le nei lava ua faalia mai le alofa o le atua ia i tātou. Ina ua awina mai e le atua lona lava alo e to tasi i le lalolangi. Ina ia tātou wola ai ia te ia. O le atoanga le nā o moonga ma le whaamtalanga la apostolo Paulo. Ua atoa mea uma o lona winga. O le ola e usi ustai aisia. Wa iai le alofa i to tonu ia te oe mau. Ona e ustai lea e te whaia mea le lei uma. Mo le atua malana ngā luenga. Mo le sio uso a tangata. Lefa mai le apostolo ua faalia mai le alofa o le atua. Ina ua awina mai lo na alo pele totasi. Ina ia tātou wola ai ia te ia. Pa mai o le alofa lava le nei. E le ona ua tātou alofa i le atua. A o ia ua alofa mai ia i tātou. Ai tātou te le i whaia se mea mo tātou maua le alofa lea mai le atua. Le alofa leo le atua mai le amatanga. E o ai le whaavavau. E le liu lo na angalelei. E le li liu lo na alofa. A ua awina mai lo na alo pele totasi. E whai matongi yola le lalangi atoa. E whai matongi yola oe mau le nei Taeao. Whaafonga ia Yesu se i. Whaamatala lai tite Yesu le tāua. O le mea lea tātou ti tala noa. Iei ma le tātou mau le Taeao nei. Ma Yesu ua au whaalongo na whai mai. Ia e alofa atu i le lua te tua oi. Ai ino i le uaita mai i a te oi. Whamira vaenga le so i whai le mau lava lea. Ai au te whai atu au Yesu lea i a te outou. Ia outou walo lo atu i e uaita mai i a te outou. Ia outou whaamanuia atu i e ua whetuu mai i a te outou. Ia outou wangalele i atu i e ua ino mai i a te outou. Ia outou tatalo foi. Mo e ua tua i fua mai. Ma whaasawa mai i a te outou. O lea ua toe mamoli mai e Yesu e back up ai le whamtalanga Paulo le tusi Roma. O le atoanga o le tulafono. Po le atoanga o melele i uma tātou te whaia. O le alofa lava lea. Whamailau Yesu le Taeao nei. O te whai atu au i a te outou. Ia outou wara lo whatu i e ita mai i a te outou. Whaamanu i atu i e whetu mai i a te outou. Ia outou wangalele i atu i e ino mai i a te outou. Alvainga tāua lava lei lalo whamtalanga lea Yesu i le mau lea mātai along tāu pelima. Whamai ia outou tatalo foi mo e ua tua i fua mai. Ma whaasawa mai i a te outou. Le kale sia le atua le Taeao nei. O lo whaasanga tau mai le larolangi. O lo tua i fua e tangata le upumonia le atua. Ai maise le taitai la veinga le whiau. Whapena foi tu tonu ma tanga luenga taitasi. E itangia. E tua i fua. Aisea. Ona o le upumonia le atua ma le whiau le atua. Ai whamai e su le Taeao nei. Ia o tau tatalo foi. Mo e tua i fua mai. Ma whaasawa mai i ate o tau. Le kale siau au le larolangi le Taeao. O lea le mo onga o le atua e ala mai le apostolo. Yesu fo le Taeao nei. Ia e alo fatu i le lua te tua oi. O ai le lu te tua oi. O lo uso a tangata i tu tonu o le ekalesia. Whamata o tupu le alofa i tu tonu o le ekalesia o au le tua.
Au o mori mau Yesu le tae aure nei. Ia alofa atu. I e ino mai i ate o tau. Tamna ati sila pe iai le whamtalanga le whiunga le atua le tae au nei. Mo morko nito lo nam tau pus fulu. Sulmal tolu. Te lo se mau e masani o no tātou. Va ai ai mo tātou whaitawina. A o lea tu whaatasi nei e le apostolo Paulo le vaenga mua. O le whi au o le tātou Leoleo Taeao i le nei Taeao. A whai o te tautala i ngana tangata a toa maangelu. A e leiso walofa. Ua avea au ma apa me mea taadili. Po se sume palo tangitangi. A whai foi o ia te au o na perfetane. Ma le iloa mea lilo. Ma le poto umalava. A whai foi o ia te au le whaatua umai a vese ai maunga. Ai le ai so walofa. O te le au ngā lava. Le kalesia le ua whaamatala mai nei le apostolo. O le fatu o le manu malo. O le auala e mawhai ai o na manu malo le upumonia le atua. O na manu malo lo ainga. O na manu malo tātou tangata taitotasi. O le alofa lava le tasi le na alofa mai ai le atua le lalangi. Panga e le mawhai o na whaatinoina o le alofa. Pe a whai e le mawhai e tātou. O na tātou walo lofa atu. I e ino mai i tātou. Lea laua au ili mai e Paulo le Taeao nei. Whai mai e ono sai le alofa. E anga malu. E le losi vale. E le mita vale le alofa. E le whaafefeteina. E le a mio matanga. Ma fuanga nan whai mai eile apostolo. O le whaaloalo i e tatau i eile whaaloalo. O le matau i e tatau i eile matau. A o na maua le alofa le i to tonu o le ka le sia le atua. Whai mai le apostolo Taeao nei. E anga malu le alofa. E le losi. E le mita vale. E le whaafefeteina. E le a mio matanga. Te le whaia se me tau wale ai lo ainga. Te le whaia se me tau wale ai le ka le sia ma le upumonia le atua. Aisea, wai ai le tumutumunga o le alofa i ate oe. Na e tau mawhai le tau fiofi mamau. E le mawhai o na e whaia se mea. E tau wale ai le ngaluenga le atua po le ka le sia le atua. Po o lou ainga foi. Mo tātou ainga. E le sa ilia e ia na lava mea. E le whaaitaita ngō fie. Le alofa le tautala i eipolo o le atoanga o mea uma. Tele ma tele tangata. Na le fia lava alu. Ita alu. E mafua o na alu, mafua o na teva. E le i mauaa le alofa lea o le atua. E le o mawhai o na tupu le alofa. Langa o le alofa o no sai ai. E anga malu ai. E le mita vale. A o le alofa e mau ai le toa fi le mu. Pa mai e le sa ilia e ia ana lava mea. Ta alofa le ngaluenga le atua. Tele mea le kalesia. Na le fia lava le aluma ave. E le se alofa le na. A e alofa. E tu ua mea le kalesia. E tu ua mea le atua. Nanga e maua lunga lo alofa i le atua. A alu al foi o tu e fia sau. A la lava iei mea le atua. Alu tele tangata. E ita loa teva. Alu atu ai ma ave ai mea tō tino le kalesia. Aisea, le isi alofa. E le tu ina atu inisi le leanga. E le tu ai fua. Ale fe mai Yesu, tatalo mo e tu ai fua. E le fia i le amio leanga. A mawalunga le alofa leo le atua. Tātou te le whaia mea. Le anga i luma le silafanga le atua. Ai fia i le wha maoni.
e ufi I mea uma, e talitonu I mea uma, e whaamoe I mea uma, e ono sa I mea uma, whamene o vanga muri, e le uma le alofa. Pe ka le sia ma le whanau le tua le Taeao, ne o whanongo mai lo leo nei Taeao. O vaenga ia e mawhai ono tātou whaatinoina. Pe a whai e tupu ma lau ola ola. Le alofa o le atua na alofa mai ai I tātou. O vaenga mulu o tātou wheau le Taeao nei. O le alofa o le ato atoa leo le tūla whono. Na iei leo ni manatu malin langona e tūlai mai. I nisi foi o lātou whaawinga seina ma lātou launga ina le maule malona whaaupuina o le alofa ua umai le tūla whono. Ai le leo no tātou ai I se whamatalanga tuspa ia. Ina e mwhano tātou manino ai le nei Taeao lua le Ioane lona tātou mua whaipoe ono. O le nei lava le alofa ia tātou savavali e tusa maana polo inga. O le nei lava le polo inga whaapei ona o tau whaalongo iai talu le amatanga. Ia o tau savavali ai. O le alofa lea le whaamatala le awhionga le atua le Taeao nei. O le alofa o le atua le alofa tu noa o le atua. Mai o le nei lava le alofa ia tātou savavali e tatau mauna polo inga. O le alofa e tausi ai. O le alofa e usitai ai. O le alofa e whaatino ai le au nanga. Ma usitai ai I polo inga le atua. Ma savali ai I le me finangalo ai le atua. Whaapei ona o tau whaalongo I ai taru le amatanga. Ina ia o tau savavali ai. Ioane suma lima lon whaipo suma le wha. Whamai o a uo o tau. Pe a whai tau te whaia mea umalava. O te whai atu ai I ate o tau amene. O uo I tātou a le atua. Pe a whai e I tātou le alofa. E whaatino ina ai. O mea umaro tu sia le tula whono. Mausi tai ai. Mo tātou muli tai ai. Ma whaatino ina ai. Le wha maoni o le alofa wa I tātou. Ioane mua whai posuma le ono. O lona tomu ua mau ai I tātou umalava le alofa tūnoa. E whaau popo I le alofa tūnoa. Le aluinga le whamtalanga le awhionga le tua. O le tomu po le tomu o le langi. Le tomu o le alofa tūnoa o le tua. Whamai o lona tomu ua mau ai I tātou umalava le alofa tūnoa. E whaau popo mai I le alofa tūnoa. O le tomu o le tua. Wa au mai ailo na alofa tūnoa. A ua toi whaau popo mai foi. Ina ia mawhai o na matua tali tonu. Aua na I malue o le alofa tūnoa le tua. E whaatino ina ai mea umalava. E whaaiu ina ai foi mea umalava. Whamai whai posuma le fitu. Awana tu ina mai e mose le tū la whono. Tu sta ai a mose. A o le alofa tūnoa ma le mea moni. E mai ai Jesu ke riso lea. Le alofa lea wha matala I e paulo le mau au tū le Taeao nei. O le atoanga le nao mea uma. Momoli ane tolu sifulmal valu. Mai la ufana aue. Aua na I tātou a lofa tau o le upu ma le ngutu. A o le a mio ma le wha maoni. E le ngate te alofa I le isi o uso atangata. A o le sini ma le au tū o nei mea uma. O le wha tino ina lea. O lo tātou a lofa I le atua lefa mai entus pa ia. A whaitou te alo lofa mai ate o Jesu lea. Ia o tau tausi mai. Ia u polo inga. E leo le umala o le tū la whono I le alofa I le ai. A o le atoanga lea o le tū la whono. O le alofa I lona whaataunu ina. I lo tātou whaia. I lo tātou muli tai ai. Ma lo tātou stai ai. Tātou te whaatino ina ai. O le tū la whono le atua. A to ai moro tātou alolofa I o tātou uso atangata. A wa o le nei lava le alofa I le atua. Ia tātou tausi I ana polo inga. E le mafa fo I ana polo inga. O le alofa o le atua. Tātou te tausi ai I ana polo inga. Whamailo tuspa ia.
e le mamafa o ana polo inga. Sisila tātou i le tāua o le alofa pēo tātou mo le lofa. O se ase mea mamafa. O le ase a venga mamafa. A o le alofa e mama ai mea uma. Le wha mai tuspa ia tātou tausi ana polo inga. A wā e le mamafa fo i ana polo inga. E mafua ona le mamafa. Ona e laua lunga le alofa i mea uma. Pe ti ngaha pe whaingofie. Pe i tangia mai pe ino sia ina. A o le alofa e whaatino i mea uma. Le wha mai ei le apostolo Taeao nei. E le mamafa fo i ana polo inga. E le i umai la le tulafono. A o le whaawau ina. Malona whaatino ina. Malo tātou wola e usi usta iei. Mo tātou whai ai le polo inga. Ma le alofa ai o tātou uso a tangata. Whamele o le autu o le whiau o le Taeao nei. O le alofa. O le ato atoa lea o le tulafono. Amene. Tau ina ia whaamanuia le atua le nei Taeao. Ma ia o atu. E ala le nganga pa ia. Tusa o le whiau filifili o le nei Taeao. A o le i ngai matiu te mangalu nga whai. Tātou whaalongo ina na fionga. E tapa sa ina ai lo tātou wola au auna mo lo tātou wola tautua i le atua. E whaia mea uma. E whaia ona o le alofa i le atua. E whaia ona o le alofa i le ekalesia le atua. E whaia ona o le alofa le upumoni le atua. E whaatino ina ai o tātou tiute. Ma tā pena ai o tātou ainga. I le whaamoi moi le aso e whioma i a Yesu. Amen. I didn't come here to ask you for anything. I just came to talk with you, Lord. You've answered a million prayers or more.
just came to talk with you, Lord. Tawina talanoa ma o Yesu. Lo mātou ta māpa i ae le ofi o le langi. Whaaftai le nei awa noa mātanga o fie. Wa e ato whaina mo i mātou. Ma le whiauna e au maia ia i mātou le nei Taeao. Ina ia mawhai o na totoina o lea lofa i lau ngaluenga i lau langi atoa. E le ngata mātou te alo lofai i a te oe. Wa whaatau nuu ai o mātou ti ute na e vala awina ai i mātou. A ia siri ai i le atua. O na mātou alo lofa i e whaasanga tau mai i lau upumoni. Whaamanuia ia i lātou. No le atu lea le nei Taeao a o le i whea ngai lau nuu. Ma ti ute ma whaivalo filimo o le nei aso. Lea li ia iai o lau whaapaolonga i lunga ia i lātou. O ngā luenga o a onga. O le alava ti ute o whea ngai ma i lātou le nei aso. Lea li ia e ta ofi le soifua ma le ola o lau whanau. I au lava a awalofa. E le whaangaloina si o mātou taitai au le li ia ma le komiti. Le loa le au whainga luenga i ta whaifia o le nei larolangi. Ia iai le wha manuianga lau a fio fwa i le malosi lau au auna. Au wale tautua ina o lau ngā luenga ma le taita ingo le nei ngā luenga. Ne ia mawhai o na sau nia o tangata i le aso e te a fio mai ai. O lea la mātou o lenga ma le mātou te talo e mana tua. O tua asina sina o le nei ngā luenga. O e o loo ngase ngase. O e o loo mawhatia. Lea li ie pa i atu lau wha malo longa. O e fo i o loo iai wha fita uli o le nei o langa ma le nei soifuanga. Lea li ie le wha angaloina i lātou. Mātou ta talo le nei Taeao lea li ie. E si itia i a te oe. O sio mātou atunu upele o Samoa. Lau au auna o loo tū ai le foe. Ta mai le whaingo fie le itu la ma le teimi ua mātou iai. Ai alofa i lau au auna. O utangata i Samoa atoa le li ie wha mole mole. Ngai oi ai se ngai oi ngai silio na mawalunga. E tō sina ai o lātou loto i a te oe ma lau tala le lei. A manuia la ona taita i a ia feta ma le a inga le au whainga luenga uma i Samoa. Ia maua lo lātou loto te tele. E tū ai e ave le fe au o lau a fio ma le upumoni a lau a fio. E sauni ai si o mātou atu nuu le aso e te a fio mai ai. Wha manuia i taitai o Samoa. Taitai tonu le atu nuu i le ala e te fina ngano ai. Ave le matau ia i lātou. Le poto mama, le poto mai le langi. E taitai ai lo atu nuu. Ina ia manuia mea lātou te whaia. E ala lea i le whaatasi o lau o fio ia i lātou. Ia vi ia lau suafa e whaavavau. Ia vi ia oe whaavavau e whaavau lava. Amene.